Раҫҫей Федерацийӗн Патшалӑх Думинче Чӑваш Ен кунӗсем пыраҫҫӗ. Ҫак кунсенче республикӑн экономика аталанӑвӗпе паллаштаракан презентаци иртрӗ. Мускав хулинче иртекен анлӑ мероприятире министерство, экономика тата промышленность предприятисен ертӳҫисем, Патшалӑх Канашӗн депутачӗсем ӗҫлеҫҫӗ. Чӑваш халӑхӗ хӑнана мӗн ӗлӗкренех тарават кӗтсе илнӗ. Патшалӑх Думине пухӑннисене чӑвашсем савӑнӑҫлӑ лару-тӑрура кӗтсе илчӗҫ. Вӗсен йышӗнче депутатсем, правительство ӗҫченӗсем, общество пӗрлешӗвӗн ертӳҫисем те пур. Пӗр кун маларах вӗсем республикӑн пуянлӑхӗ ҫинчен калакан куравра пулнӑччӗ. Халӗ вара хӑнасем Чӑваш Енпе тӗплӗнрех паллашма килнӗ. Курава уҫиччен чи малтан Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев Раҫҫей Федерацийӗн Патшалӑх Думин председателӗн пӗрремӗш ҫумӗпе, Раҫҫей Олимп комитечӗн президенчӗпе Александр Жуковпа тӗл пулса калаҫрӗ. Вӑл Чӑваш Республики кризиса пӑхмасӑр лайӑх аталанса пынипе экономика тӗлӗшӗнчен лару-тӑру аван пулнине палӑртрӗ. Производство, социаллӑ тытӑм ура ҫинче ҫирӗп тӑнине каларӗ. Чӑваш Енре хӗвел модулӗсем калӑплакан завод хута кайни те экономикӑра пысӑк ӳсӗмсем тума пулӑшать. Куравра тӗнчипе паллӑ политиксем те пулчӗҫ. Сӑмахран, ЛДПР фракцийӗн ертӳҫи Владимир Жириновский пӗр хутчен ҫеҫ мар Чӑваш Республикинче пулнине каларӗ. Чӑваш ҫӗрӗ ҫинче тӗрлӗ наци ҫынни пурӑнать пулсан та кунта килӗшӳ хуҫаланнине тата халӑх ӑшӑ кӑмӑллӑ пулнине палӑртрӗ. Совет Союзӗн халӑх артисчӗ Иосиф Кобзон нумаях пулмасть Чӑваш Республикинче ӗҫлӗ визитпа пулнине каларӗ. Вӑл регионта историне, йӑла-йӗркепе культурӑна, паттӑрсен ятне упраса хӑварассишӗн тӑрӑшса ӗҫленипе кӑмӑллӑ. Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев ҫӗршыв шайӗнче кунашкал анлӑ мероприяти ирттерни хамӑр республикӑпа паллаштарма май панине каларӗ. Пирӗн халӑх пуян хӑйӗн культурипе, ӗҫченлӗхӗпе, хӑйӗн сӑпайлӑхӗпе. Ҫавна кӑтартмашкӑн пире пачӗҫ эрне хушши хамӑр пуянлӑха ҫак стенасенче кӑтартмашкӑн. Кунта пирӗн ҫӗнӗ информационнӑй технологипе роликсем, кинокартинӑсем, пирӗн космонавтсем, пирӗн паллӑ, ӑслӑ, тӑнлӑ патшалӑх тата общественнӑй деятельсем. Ку калать мӗн пирки? Паянхи куна чӑнахах та пирӗн пысӑк юратнӑ Раҫҫей Федерацийӗ пуян регионсемпе. Ҫав панӑ майпа эпир усӑ курас терӗмӗр. Презентацире чӑваш халӑхӗн пурнӑҫ условийӗсене лайӑхлатас тӗлӗшпе те ҫивӗч ыйтусем пӑхса тухрӗҫ. Эпир хамӑр Чӑваш Республики мӗнле аталанса пынине, мӗн туса ирттернисене ҫакӑнта пирӗн кӑтартса пымалла. Мӗншӗн тесессӗн ҫакӑнта килнӗ хӑнасем, ҫакӑнта Патшалӑх Думин депутачӗсем курса вӗсем пӗлмелле Чӑваш Республикине мӗн кирлине, законпа пӑхнӑ мӗнле законсем кирлине, е ҫавӑн пекех мӗнле урӑх регионсенчен, урӑх ҫӗршывсенчен инвестици хамӑр пата илсе пырасси ҫинчен каласа паратпӑр. Ҫак ыйтусене ҫакӑнта паян татса парса Чӑваш Республики малалла аталантӑр тесе эпир кунта ӗҫлетпӗр. Мускавра Чӑваш Ен кунӗсем программи анлӑ. Унта хутшӑнакансене тата ӗҫлӗ тӗлпулусем кӗтеҫҫӗ. Кунашкал презентацисем ирттерни вара республикӑна пур енлӗн аталанма чылай ыйтӑва татса пама пулӑшать. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Елена Гальперина, Андрей Спиридонов.